Estos saludos en el idioma quechua son muy importantes, como por ejemplo, Allin p'unchay mamay, allin p'unchay waway. Allin p'unchay significa muy buenos días, pero en algunas regiones también pueden decirlo sumaj p'unchay. Entonces, sumaj p'unchay waway, sumaj p'unchay mamay, que significa muy buenos días. Allin sukhayay waway, allin sukhayay mamay. Allin sukhayay significa muy buenas tardes, pero en algunas regiones también pueden decir sumaj sukhayay. Por lo tanto, sumaq sukhayay waway, sumaq sukhayay mamay, que significa muy buenas tardes. Allin ch'isiyay waway, allin ch'isiyay mamay. Allin ch'isiyay significa muy buenas noches, pero en algunas regiones pueden decir allin tuta o allin tutayay. Entonces, allin tutayay mamay o allin tutayay waway. En algunas regiones también utilizan la palabra sumaj. Sumaj tuta mamay o sumaj tutayay o sumaj ch'isiyay. Unanchakunchu yachakujuna, ¿se entiende? Ajina kaspaqa waj kutikamakachun. Y si hay preguntas, lo dejas ahí en los comentarios. Ajina kaspaqa yachakujuna, tinkunakama, waj kutikama.